ci. Halleluiah, amah sang tua mun lo pak hi. A tang sing so zong hi. Kei a ding tu suak tu teng sang hoih zaw. Ka lungkhamna teng lakhia in, ka lungkham teng lakhia in, dahna hong puaksak ka. Ze-et thun ciang a muanhuai ka tau sang. Upna siasak theihna khempeuh, upna siasakna khempeuh keng tun ka nusia ta. Ka sung pan na vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hang amah ka tun ding hi. Halleluiah, amah zang kua mun hong pak hi. A tang zing sol zong hi. Kei a ding tul thawm tul teng sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh, ngah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua veng. Amen. Than gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zang kua mun hong pak hi. A tang zing sol zong hi. Kei a ding tul sawm tul teng sang hoih zaw. Ka lungkhamna teng lakhia in, ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a. Ze-et thun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siasak theihna khempeuh keng tun ka nusia ta. Ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hang amah ka tun ding hi. Halleluiah, amah zang kua mun hong pak hi. A tang zing sol zong hi. Kei a ding tul sawm tul teng sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh, tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua veng, vak ding nuam lua. Halleluiah. Minthang gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zang kua mun hong pak hi. A tang zing sol zong hi. Kei a ding tul sawm tul teng sang hoih zaw. Aman hong nusia ngei lo ding, aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial. Amah um in a deihna bang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh. Hei, halleluiah. Lau nawn peuhmah. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua veng, ding nuam lua. Minthang gam zuanin leng ning, minthang gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zang kua mun hong pak hi. A tang zing sol zong hi. Kei a ding tul sawm tul teng sang hoih zaw hi. Biaksapna Lai Siangtho mun khat sim ni. Topa phat un, ken Topa ka phat ding hi. Ka hin laiteng Topa ka phat ding a, ka nuntak laiteng ka Pasian tungah phatnate ka sa ding hi. Punamna nei ni in ah, i vek in ah, i suahtak bangbang in ah thu i ngen ding a, ken a tawpna hong khup ning. Halleluiah, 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 Topa. Tuni in ah Topa, nangmah Siangthona, vangliatna, minthanna tawh kidim kote kong bia kong pai Topa. Lungdam lua ung ei Topa, nangman kal khat sung tawntung ka hihna bangkim ciat panin hong kemin. Tuni in Topa na biakbuk siangtho sungah mi siangtho hi zah bang nong kaikhop man na tungah lungdam thu hong puak masa ung. Topa kong paipih uh, ka mawhna ka khialnate hong maisak ta in. Topa kong paipih uh, Topa natna satnate ahi zongin Topa lungsim damlohnate ahi zongin Topa nangmah in lungsim damna, tawldamna, cidam ludamnate a thak in hong piaksak ta in. Topa aw, tuni biakpiakna in Topa nang a dingin na lungtang hong khoih kha leh biakpiakna a kilawm, biakpiakna a namtui, biakpiakna hong hisak giat ta in. Kha Siangtho Topa kong sam giat uh hi. Topa lungdam ung ei Topa. Tu laitakin Topa leitung hun siat kawmkal panin Topa kim le paamte ah Topa sanggam tanau meltheih tampi takte in hanmual hong liamsan hi mah taleh, tuni na sisan tawh na phuhsa ZCC Columbus pawlpi mite a lianpen pan a neu pen dong bitang nong cing nong kep man na tungah lungdam thu hong ko ngiat ung Topa. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Topa, tua banah Topa tuni in nasepna a lut thei nai lo ka sanggam ka u ka naute ka phawk uh hi Topa. A kai lo in ah, mai nipi sung mahmah in kipanin Topa nasepna mabante a zom kik thei ngiat in thupha hong piaksak lai ta in. Nasepna maban a zomsa sanggamte zong Topa deih bangin naicing a ngah lote a dingin zong thu kong ngen ngiat uh hi Topa. Nangmah in Topa na khempeuh uh ka Pasian hih mah bangin tuni in kote in pungma nasep hun bangin na sem kik thei ngiat dingin thupha nong piak dingin a thak in na biakbuk siangtho sung pan kong kiko ngiat uh hi. Topa a siangtho a namtui hong sansak ta in. Tuni mahmah zong Topa nangmah in hun sia kawmkal panin Topa nangmah nasemte gamlapi pan nong puak man na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni Sia Piang nuntakna mahmah thak in na Topa thupha hong piaksak ngiat ta inla, kote a dingin kul le kitangsam na sak thute nong hilhkhiat nadingin Sia Piang nuntakna mahmah thak mah thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei, tuni hunte a kipatna a lai a tawp dong Kha Siangtho Topa nong kithuahpih ngiat ding utin i thuteng khempeuh ko banang min suang hi lo sihna gal a zo thokik Nazareth khuami Topa Jesu khat bek min suangin ka hun ka vai teng kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ing, tuni-in ah Topa mai-ah lungdam koh ding le Topa i a hoihna teci khan thei dingin ah Topa tate hi teng mai-ah ka nuntakna hong hawisak ka Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hih ngamah tuma kum 10 lai-in ah nupa nih ta thum nei khin. Nei khin in ah a pasal a mittaw a kiten man ah a lawmnu'n zato a mittaw zato a na sem in ah kingai-in tengin ta thum hong nei. Khatvei zong a mittaw kimu lo. Ni khat ni ciang a lawmnu'n a lawmpa it lo mahmah man ah miatman dingin a vaihawm hawmsak in ah leitung bup kipawlna miatman tawh kisai pilna nei khempeuhte vaihawmna thak khat hong tithawn khek in ah tua hong bulh ciang hong mu thei in ah a nupa in ah nong mu thei hiam ciang mu thei ing ci. A pasal in a zi a muh ciang mu thei lian a khitui nuamna khitui hong tak keuhkeuh in a zi hong kap in ah a tate tawh a innkuan hong kingawng kuan ah Topa hoihna hong phat hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ka nuntakna sungah tu nung in ah natna satna tampi hong lang in ah ka sin ka lung a patau lo lau lo a ka om kawmkal leh keimah zong dam lo in ah innkuanpih zong dam lo in ah hong nat ngawp ciangin ah ni thum tak hong thuak in ah sin le lung cihna hong thei lo. Ni khat hong lum thei nawn vet lo in ah ka husam lua hi ci-in ah a nung khawng pan dom ziat a khol nulsak ziat ah a pumphal lang pen khol kai den lang pen kai lo den ka hi kei. Ka lungkham lua a ko nupa nguak lupna khan ah buai kei in ah pusuak khek in ah tuibuk sungah ka khitui luang in ah Topa ka nuntakna sungah haksatna tampi tak thuak napi in tuni in ah ka zi nong piak nuntakna Topa tawmvei a hong kopsak lai ta peuh in tu in ah kei nguak hi san takah bang tuak ka hi hiam, kei kuamah nong thei lo Topa nang bek nong mu lo na hiam ci-in ah ka lungsim sungah bang phawk ka hiam cih leh Topa nang lo Ken lawm hoih dang nei keng. Kei hong taisan lecin bang ka suak zen tam maw? Vantung miten van panin kei hong sam den a, hih leitung ka nuntakna nuam bel e ka ci lo. Ka lungsim ah tua la hong suak in ah, thu ngen in ah ka khitui hong luak keuhkeuh hi. Tua ciang a zingsang ciangin ah, aw Topa, na hoihnate koi bang ahi a kei hong musak in ka cih ciangin ah, tua ni-a nih mu vet lo in ah, Laiso kammal i zakzak mun khat Topa in tua tawh hong paupih, hong paupihna kammal hong sim ning. Johan a lian 11 a neu 25. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingkingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi khempeuh a si hangin nungta ding hi. A nungta a kei hong um mite si kik nawn lo ding hi. Halleluiah, Topa in minthanna ngah ta hen. Topa, tuni-in ka nuntakna sungah nong kop hi ka zi, kei a sa nidang in ah, kei a pai zong sa kha in ah, a nuntakna ding pen ken bang hun ah si ding bang ding ciang lau het lo napi in tuni-in bang hangin na lau. Topa, tuni a sih khak a nong laksak khak mah leng a kizosa na kei a senten hi ing ei Topa. Tuni-in nang bek hong deih ing, nang bek it ing Topa, nang bek hong muang ing, kei nang tawh bek kingan. A thakin nang hong mun a nang hong telsem ing ei ci-in ah tuni-in ka khitui luang keuh ka na ki-ap in ah thu ngen ing. Tua ciang a khuang vak in ah a zingsang ciangciang boih tawh a nu ta in ah a pu neu tawh zato va paisuk in ah, nai 10 le nai 2 hong sawt in ah kei nguak om. A bang ciang ciah thei lo, laikhak zel, hopih leng la phung la len thei lo. Hong ciah ciangin ah ka nupi pen maitai siusiau hong tung kik in, lawm aw, husamte hong hoih ta hi. Thawlpi hong khai, ka ban pan li vei nga vei hih, thawlpi nih vei hong khai, tua bangin hong hih ciang a tun hoih ing ci. Aw, nuam lua kisa mah ta Topa in a ni tawm in ah i ngetnate hong pia hi ta, nuntakna tuni in ah. Hih natna tawh kum 50 si thum cun thum natna ngilh a neite pai ziahziah napi in tuni in nang i innkuan sungah Pasian hoih ei, nuam tak hang ei ci-in ah ka nupi tungah lungdamna thu ko ing, Pasian hoihna hong ngen khek ing. In tua zawh ciangin hong dam ciang a zingsang, tua ni zan nuamtak ihmu kik a zingsang ciang, lawmta tho nai ken aw, na nap kiang tho nai ken, kei man ah va bawl ning, naupangte thawh nai ken, hong bang duh na hiam ci-in ah hoihtakin ah hih in ah ka zi pen nidang bang lo maw, nidang a a it lo hi peuhmah lo napi in ah, dena nupate kum 3 kum 4 ta nei napi in lum khawm in ah, an ne khawm, tui dawn khawm hi mah ta leh, a pasal in a muh theih takte itna a thakin a khan mah bangin tuni in ah ka kha mit kihon, ka kha bil a kihon tak ciang ka zi tawh itna pen nasia takin ah a zah sawm in ah hong khangsak Topa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Lau kei in, Pasian in nang damna hong pia ta hi. In bangkua sungah tuni in ah Topa hoihsa ing. Hih lupna tungah a tawntungin ei bang tanvei lum ding i hiam, ngen thei om lo hi maw? Kei pai masa thei, nang pai masa thei. I nuntakna ei khut sawm lo hi, Topa hi hang. Na kitel hiam na pai nading? Tuni in kinusia leng i kimansuah diam, vantung dong a kikhen lo ding, i tate hong kikhen lo ding. Aw, i pawlpite hong tawh khen lo ding. A thakin ah Topa itna tuni in a thakin mu hang lawm aw ci-in ah ka nih un ah kingawngkawi in ah Topa hoihna na sut khawm ung. Tuni in ah i pawlpi sungah thanem mite, aw, lungneu mite, kha ngilkialte, kha dangtakte, dam lo mite, damna, kha an vahna, kha ngil vahna a thakin Topa in hong pia la, i ngenna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. I pawlpi kilamthang ngiatin Topa in hong ompih liat ta hen. Ka lungdam. Sum am nang nei ning. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Topa nangman kal khat sung tawntung kem in ah, aw, sepna bawlna pan ahi zongin Topa, zonna vaina panin nong piaksa sum le paite tuni nangmah khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Topa, hih sum tawmno cilik ahi hangin Topa nangman a kizekna, kizatna munte muibunin Topa nangman zek cingin sumte nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, citpiakna panah hong piakhia mimal ahi zong, innkuan ahi zong, tuate innsung bangkuate zong Topa, mailam ah na lianpite a sem zo le piakhia zo ding nangman amaute innkuan sung sepna bawlna thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, sawm a khat ahi zongin Topa nangmah zahtakna tawh a ngah amaute adingin na piaksa sawm a khat hong khenkhiatnate sung panin zong Topa amaute in ah nangmah maipha zonna ahi theih nading ahi zongin, amaute in ah Topa thuman taka gamtatnate hangin ah Topa nangman hong kisin un na cih mah bangin Topa, nangman amaute innsung bangkua tek le mimalte tungah nangma hoihna hong lak ngiat ta in. Aw Topa, gammial ah Topa nasepna a neihnate Topa aw, aw piakkhiatna tuamtuam panin ah hong paikhia dang sumte zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, na tate mimalte tungah Topa, sepna bawlnate tung panin nong piaksa ahih mah bangin, mailam ahi sangin nasepnate om zaw in, thupha sang zaw in, nangmah Topa na hihnate ah lungdam tawntungte hong suaksak in. Jesu min suangin hih sum tawmno nangmah khut sung kong ap uh hi Topa Pasian. Tak teng lim in ah, quarantine te a ni teng cing ta in ah, lungdam mahmah ing ei. Tua ahih man tua kipan pen nuih mai hiuhiau den ni maw. Nidang a dan mah in maw. I bang hiam cih leh, natna om sung bel kimu ta leng, a ngul mu bang a kian nguaunguau in a mata. Hih nu in hih pan peuh natna peuh nei khat a ci rang ei lungsim a om pong mawk in a. I kinosia nai kei zongin ah, kimaitai ta ni cih khat maw. Hi lo hiam mata. Biakinn sunga, Topa maipha zonga, biakinn a zuan i hih manin ah, maitai sawm in ah, nui hiuhiau dih ni. Tua tak ciang uah, nautuai lamah zong mun tampi tak a awng lai hi cih tua zong theisak nuam ing ei. Lungdam hang ei, Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuni eite kiang hong zin Reverend Cin Do Piang, Sia Piang, zani khangno hun ah Director pan maitang pulakna nei khin na ven, kikhawm kha lo om ding i manin ah tuni khatvei maitang pulakna nei nuam lai ing ei. Sia Piang na tutna pan nong ding zo pak diam, khutbetna tawh muak zai a ni. Lungdam mahmah ing ei. Zomite pen, gaiganah tuamtuam, pawlpi tuamtuam i kikhen hangin ah, lai sapi a phoih a si khat tawh kigawm khawm hang a, tua pen Zomi Christian Literature Society ci-in ah, ZCLS i zumpi pen Kawlpi ah om hi. Tua sungah pawlpi khempeuh a kihel, i kizopna hi in ah, tua sungah tu laitak a, lai-atpi, Executive Secretary a sem i siapa hi ci-in ah, a thei nai lo i om khak leh, hong pulak nuam ing. Siapa i hong puak hi. ZCLS laihawm zia i sumbungpi ngei ah om in ah, ua kawpi ka kusa zong hon khat om in ah, a ngah nai lo na om khak leh den ciang, nana la hamtang la ciam dal za ka print hi in ah, pawlkhat ciat lai kha ding hi. Hih sungah tomcing a man deng ciangin ah, sermon kawm in ah kisam a sak bangmah man puahpha in ah, hih sungah tu laitak ZCLS a mapang khawm, pawlpi teng khempeuh hih sungah, siapa nei a hong golhsuk hi in ah, tua ciang tu laitak kua teng panmun nei hi a, nidang in ah bang ciang koi bang a kipankhia, sepna bawlna, ngimna tupna bang teng hiam cih tomcing a kigelhna ahih manin ahi pen, i ciahpih suak ding hi maw? Ciahpih suak ding hi cih tua hong theisak nuam hang ei. Tua ciang den ciangin ah, hun man tak ciangin ah, naupang summer school a kahsate maw, a kahsakte in ah, i form khat dal nih khawng, minute 5 khawng a zawh pak ding khat kisamsak lai se un ah maw, tu laitak online system vive ahih manin ah tua khat na na ciah nai kei le a zin cih maw, nu le pa khat zawzaw minute 5 sung khawng form phih hong huh pak lai un ah, tua khit ciangin ah, ciah pan leng cih maw, tua hong zasak nuam ing ei. Tuni biakinn hong puahsakte ahi zongin ah, pulpit pakte ahi zongin, bangci dia, Khazih gam le pawlpi a dingin a nasem worship team te ahi zong, an huansakte ahi zongin ah, panmun nei tuamtuamte a kipan hong kikhawm mi siangtho a lian penpen neu pen dong Topa kiang pan hong pai nopna thupha hong tung ta hen. Amen. Halleluiah. Biakpi ni ding to dia. Tuni in ah Topa phat khawm ding hi hang. A hoih Topa, eite adingin a sia ngelsak ngei lo tua Topa i nuntakna, tuni in ah dam lo a hong paite Topan tua damna hong pia ding hi. Halleluiah. Tuni in eite laizang a na hong sem ding tua Kha Siangtho sam nuam hi mah, i lungsim khempeuh sung khen tua Kha Siangtho sam in tua Topa tungah khatvei thungetna khatvei i vekpi nei khawm ngeingai ding. Halleluiah, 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 Topa. Amen, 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 amen. Topa, nangmah kong kisam pha uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong kisam pha uh hi, Topa. Nangmah kong kisam pha uh hi. Tuni in ah Topa, suakta lo mite suahtakna, dam lo mite damna, Topa, a kihencin mite kiphelkhiatna, Topa. Aw Topa, nangman ah Topa, Kha Siangtho aw, nangman kote laizang ah na hong sem in, Topa. Oh, halleluiah. Sharabararararara, lungdam ung ei Topa. Amen. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei. Lungkham haksa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang, lametna bei ciang ka lau kei ding. Na khempeuh nang sem thei hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Halleluiah. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phawng to hi. Mun sanna ah nong dong to hi. Ka bangkimna. Halleluiah. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiat ding nang kong pia hi. Ka hihnate kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Pasian. A vanglian Pasian, nang bang hong, nong it bang hong it dang om kei Topa. Lungkham haksat ciang, lungkham haksat ciang, kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi Topa. A muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian. Kei hong bawl Pasian. Kei nang a ka hi Topa. Kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei Topa. Nong tel bang hong tel dang om. Lametna bei ciang. Lametna ka lau kei ding hi. Ka lau kei ding. Na khempeuh na la sem thei Topa. Hei, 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 hei. Ka thanem ciang thanop huai. Halleluiah. Ka puk hun ciang. Oh, ka puk hun ciang a khuak nang Topa nangmah hi teh Topa. Mun sanna ah nong dong dong. Halleluiah, ka bangkim na hi. Oh, na hehpihna tokhom mah kiniamkhiat hi Topa. Halleluiah. Oh, amen. Ka hihnate kong pukpiak hi. Halleluiah. Ka thanem ciang. Ka thanem ciang thanop huai. Ka puk hun ciang nong thong tong. Mun sanna Topa nong pai. Mun sanna ah nong dong tong. Ka bangkim hi teh Topa. Halleluiah. Hey, shalabala. Na hehpihna. Oh, amen. Kiniamkhiat hi nang kong. Ka hihnate kong sukkhia hi Topa. Hey! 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 Ka thanem ciang. Halleluiah. Oi! Ka thanem ciang thanop huai. Ka puk hun ciang nong phawk hi Topa. Mun sanna kei nong koih hi Topa. Ka bangkim na hi Topa. Hey, hey, halleluiah. Na hehpihna tokhom kiniamkhiat in, kiniamkhiat in. Ka hihnate kong pukpiak hi Topa. Nang kong deih hi. Ka thanem ciang nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phung. Mun sanna Topa nong koih hi. Mun sanna ah nong dong. Ka bangkim hi sia Topa. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah. Praise the Lord. Ka hihna teng kong pumpiak hi. Nang kong deih. Tua Topa khut bengna pian pahtawi khawm dia. Halleluiah. Halleluiah. I thanem ciang tha muan a, i puk hun ciang phawk tua Topa phat khawm sia ding a. Amen. Hong piaksa cidamna, hong piaksa khut le khete, Topa hong piaksa tua Topa phat khawm ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Amen. natna khempeuhte hong maisak, ka natna khempeuh zong, ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Siat theihna khempeuh pan, siat theihna khempeuh pan hong kokhia hi. Itna le hehpihna, hei, hei, itna le hehpihna kei hong tuam, ka lungsim teng, ka lungsim teng sukkhia in nang kong pia. Ka lungsim teng, ka lungsim teng, hei, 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 one, two, three, go. Ama min siangtho panin a tawntung in, hei, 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 hei. Ama hehpihna panin a tawntung, ama min siangtho, ama min siangtho panin a tawntung, ama hehpihna, ama hehpihna panin a tawntung hong phat den ning, hong phat den ning, amen. Hong phat den ning, halleluiah. Hong phat den ning, hong phat den ning. I biakpiak la ta den tawh. One, two, three, go. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuhte hong maisak, ka natna khempeuh zong, ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Siat theihna khempeuh pan, siat theihna khempeuh pan, hei, hei. Itna le hehpihna, itna le hehpihna kei hong tuam, ka lungsim teng, ka lungsim teng sukkhia in nang kong pia. Ka lungsim teng, ka lungsim teng sukkhia in, hei, hei, one, two, one, two, three, go. Ama min siangtho panin a tawntung, ama hehpihna, ama hehpihna panin, hei, hei. Halleluiah. Hei, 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 hei. Ama min siangtho panin a tawntung, ama hehpihna, ama hehpihna panin, ama min siangtho, ama min siangtho panin a tawntung, ama hehpihna, ama hehpihna panin a hong phat den ning, hong phat den ning, hei, hei, hong phat den. Halleluiah. Hong phat den ning, amen. Hong phat den. Lam doi na ka dai. One, two, three, go. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Lungsim teng sukkhia in nang kong pia. Ka lungsim teng, ka lungsim teng sukkhia in kong pia. Khut beng a tawh, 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 tawh. One, two, three, go. Ama min siangtho panin a tawntung in, khat vei lai. Ama hehpihna panin. One, one, two, one, two, three, go. Ama min siangtho panin a tawntung, ama hehpihna, ama hehpihna panin a tawntung, ama min siangtho, ama min siangtho panin a tawntung in, hei, hei. Ama hehpihna panin, ama min siangtho, ama min siangtho panin a tawntung in, ama hehpihna, ama hehpihna panin a tawntung hong phat den ning, hong phat den ning, hei, hei, hong phat den. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Guangzawhna na ken ka sa ka biak Topa, na khempeuh ken guangzawh thei ing. Amen. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken lo Satan tung kual zo mah, kual zo. Satan tung hei kual zo mah, yeah. Sihna zo in a zo kik mah, hey, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh pai, pam lam lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat in thiam. Ka hon nei khempeuh, yeah. Ka hihna khempeuh. Yeah, ka lungsim khempeuh. Lam, lam, lam. Lam, lam, lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat in thiam. Ka hon nei khempeuh. Ka hihna khempeuh. Ka lungsim khempeuh. Topa phat in. Halleluiah. Gualzawhna, gualzawhna, la ken ka sa, ka biak Topa, la khempeuh. Halleluiah. Vantung le leitung khempeuh a uk a Pasian. Na hoihna, na hoihna, kei hong phat ci. Satan tung kual zo mah. Amen. Satan tung hei, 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 hei. Halleluiah. Na liatna, lungsim khempeuh. One, go. Lam, lam, lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat. Ka hon nei khempeuh. Yeah. Ka hihna khempeuh. Yeah. Ka lungsim khempeuh. Lam, lam, lam. Lam, lam, lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat in thiam. Ka hon nei khempeuh. Yeah. Ka hihna khempeuh. Yeah. Ka lungsim khempeuh. Lam, lam, lam. Lam, lam, lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat. Ka hon nei khempeuh. Ka hon nei khempeuh. Yeah. Ka hihna khempeuh. Yeah. Ka lungsim khempeuh. Lam, lam, lam. Lam, lam, lam. Topa phat in lam thiam, thiam, thiam. Topa phat in thiam. Ka hon nei khempeuh. Yeah. Ka hihna khempeuh. Yeah. Ka lungsim khempeuh. Topa phat. Lam, lam, lam. Halleluiah. Halleluiah. Satan tawh gualzo a, sihna le zo a thokik tua Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua Topa ngimna khatvei lungngai khawm lai ding hi. Tua Topa ngimna in maw, nang le kei a ding nuntakna sungah kicing ngiat hi. Na dangdangte sang tua Topa ngimna mah lungmuai zaw hi. Tua Topa ngimna khatvei lungngai khawm in, na leitung mite na si in. Tua Topa na lungsim tawng panin na hopih in. Tua Topa na lamdang takin nang hopih ding hi. Ama bawlsa van le lei, ni kha aksite, tuate hoihna en un. Tuate sangin Topa nang hong it zaw hi. Halleluiah. Oh, tua Topa ngimna tawh khatvei lungngai khawm lai ding hi. Na phawk loh laitak, na mangngilh laitak, nangawn a mangngilh lo tua Topa hi. Mite nong mangngilh kha mahmah ngei hi mah leh, tua Jesu in nang mangngilh ngei lo hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Van le lei, ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong bang. Gan kiko sisan puakna tawh kum khat sung mawhna mai-a, Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna hi kei hong phongto, nong itna hi hong lamto, nong itna hang bek hi ka lungdam. Halleluiah. A niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw. A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning. Nong itna van le lei ni khang, van le lei ni khang si hoihna sut zawh ding ei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a it huai zaw, a huai zaw mi tampi om. Leitung mit tawh a it huai zaw, ngai huai zaw mi tampi om. Himah le nong itna in kei hong pha nei Topa. Kei nangawn nong itna in hong pha. Kan kigo sisan buakna tawh. Kan kigo sisan buakna tawh. Kum khat sung mawhna mai. Kum khat sung mawhna mai. Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Halleluiah. Hey! Nong itna hi kei hong phong to. Nong itna hi kei hong phong. Nong itna hi hong lam to. Nong itna hi hong lam. Nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna Topa. Hey! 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 A mial pen na ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw. A mial pen sungah ka om zong Topa, a mial pen sung kei nong mu hi Topa. Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei. Nong a niam pen a ka om zong, a niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih. A niam pen sung ka om zong Topa. Oh, amen. Hi leh lei zo kei. Tua Topa ngen, Topa tung i lungdam na sa tak i kohna nei ngei. Halleluiah, Topa lungdam lua ngei Topa. Na bawlsa van le lei ni kha aksite sang kei nong itna hangin lungdam ngei Topa. Oh, a niam pen a ka om laitak nangawn hong phawk, hong phawk den Topa. Nang hong mangngilh in kong taisan laitak nangawn hong mu veve Topa, kong neih khakna hong hampha ngei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ngei Topa, nong itna kote lei zawh ding ngei Topa. Kote thalawh zawh ding ngei Topa. Lungdam lua ngei Topa, lungdam ung ci sim lo Topa. Kammal dang nei nawn kei ung ngei Topa, kammal dang nei nawn kei ung ngei. A niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw. Amen. A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning. Nong itna a niam pen a ka om zong, a niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw. A mial pen sung, a mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning. Nong itna tua Topa khatvei lungsim khempeuh tawh khat phat khawm lai ding. A niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Sungah kei nong tumpih maw. A niam pen, a niam pen sungah om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei. A Mial pen sung ka om laitak nangawn hong mu tua Topa kong neih khak bang hampha lua ing ei Topa. Oh, leitung mit tawh i ciangin Topa kote sangin it bang zaw mi tampi tak om mah leh Topa, nong itna in kote nong pansak manin Topa lungdam lua ing ei Topa, lungdam lua ing ei Topa. Nangmah nong ompihna mah nuam zungzung sa ung ei Topa, nangmah nong ompihna mah nuam zungzung sa ung ei Topa. Na hoihna tawh kei nong tuam ciang a hoih lopi hoih taktak na hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang mi diktak ing. Kilawm lopi, kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah vang hi. Tualniam pente nong kikholhpih, nong kikholhpih, nong angvan hi. Nuam zungzung ei, nang tawh kikhop mah nuam penpen ei. Lungkim sinkim na van kikte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin ciangin lungnop suahtakna ka ngah ding. Mun dang hi kei Topa nangmah kiang bek hi. Topa na ang lim sung bek hi. Lim bang bel ding ka neih loh hang, lim bang bel ding ka khamuanna nangmah hang hi. Ka khualzinna cimtak loin nong tonpih maw? Cimtak loin nong tonpih maw? Ka lei mit tawh kong muh loh hang, ka lei mit tawh kong muh loh hang, ka khut tawh kong lawn theih loh hang, kei nong lawn lam nong ompih lam ka kha in ta lei Topa. Nong lawn lam ka kha in ta. Amen. Nuam zungzung ei, nang tawh kikhol mah nuam penpen ei. Lungkim sinkim na van kik teng nong lakkhiatsak. Nui-in kapin, nui-in kapin lamin ciangin lungnop suahtakna ka ngah ding dan. Mun dang hi kei Topa na ang lim sung nuam zungzung ei. Nuam zungzung ei, nang tawh kikhol mah nuam penpen ei. Lungkim sinkim nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin ciangin lungnop suahtakna ka ngah ding. Mun dang hi kei Topa, Topa na ang lim sung bek hi. Topa, ka suahtakna uh nangmah ang lim sung bek hi ei Topa. Nangmah tawh kikhol mah nuamsa zungzung ung ei Topa. Nangmah nong ompih ngiat in aw Topa. Tuni a phatna biakpiakna Topa nangman minthanate Topa nangman zah ciang nong zawhpih man lungdam ngiat ung. Minthanna pahtawina khempeuh Topa nangman tangzo ngiat ta in. Tuni ka zak ding uh Sia biak tung panin Topa ka zak ding thu le late Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Kote adingin kul le kitangsam na sak bang na salpa tung pan Topa nangman pulaksak ngiat ta in ci-in tuni Jesu min suan kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Lungdam ei. Halleluiah. Kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong pia hen. Nuam zungzung in ah praise le worship pen bel a en lamin pang leng khut khawng kham citang kham in, khe khawng kham citang kham in, i tuttutna i dindinna a kihelin pa leng hun sawt lo hi. A tel kim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Het lama thapi lama i om peuhmah le bang ta dih dia, mankuanna pan sansan cih dana hong om dingin, kei mahmah zong ka omna munmunah a kihel hing i cih leh pen i bante hong zang ding, i khete hong khohkhah mahmah ding, hun hong sawt lo ding. A en lama i kihel le hi huan zong bang pan phapha hi a, gim lo maw le den kei cih dana om dingin khut khawng kik mahmah ding hi. Ei tua ci lo hi ciang a maw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai leh innkuan khat pan tutung pen a innkuan kuan kikhawm cih dan hi mawk in ah, innkuan a lupna tungah bel distancing kizang thei khol kei in maw. Tua hi tak ciang lawmte innkuan kuan a tu tiptep in, innkuan khat pan khat tan khut hong lam sim vua le bangzah kikhawm peuhmah hiam? Lam dih vo, innkuan sim nai ding hi. Ei, a tawm pen tampi mah pha ngei, lungdam ngei. Topa'n thupha hong pia hen o. Khai le lungdam hi. Kongzing lamkawm teng a bel social distancing hi ngangngang sam in ah, ankuang le lupna tung bel om thei mahmah lo hi ve maw. Khai le Topa'n thupha hong pia lungdam hi. Nai 2 le 48, 50 bang a sat to ding a vauvau ta hi mawk ahih manin ah, Pasian kammal nang si, mal zong sim nuam hangin, thu zong gen nuam hang. A lem le sawtpi tak mah gen sawm mawk ahih manin ah, tuni pen kal khat sungah ni khat off om in ah, ni lang off om in ah, i off hun kibang lo hi mah ta se leh, siapa'n zong na siapa zonsak takteh, Sani nipi a off day a ngah ding company te mah na zonsak tangtang a, a yang ei off napi in kikhawm lo tangtang zong om tuak nei ve vua. A tel kim ding Topa'n thupha hong pia hen. Khai le siapipa gen mah bangin ah, kei ka min pen Cin Do Piang hi. 1997 kum in ah TTBA gambup in Tauleng CY ah ordination hong piak uh takteh, ka pu min phuah kei lo uh Reverend ka behlap pong mawk a, tua pan Reverend Cin Do Piang a ci suak ka hi. Ka min pen Cin Do Piang hi. Topa'n thupha hong pia in, tu laitakin ah zana thungetna ka gen mah bangin ah, khuapi guah lap loh le zi nei hak mah khawk mahmah a ci om hang kei bang lap ka hih ciang maw. Topa'n thupha hong pia in ah tu laitakin ah tapa thum le tanu khat nei in, naupangte nautum penpen nangawn zong tan 10 hong in ah, college kum khatna kah dih hi ta in, a u penpen kum 26 pha in ah, BTh ngah khin in ah, Kawlgam kumpi ah kum thumna college kah in, zi nei khin a, a zi zong boih ngah khin in ah, nurse in ah, mai khate suah a sawm kei ta, a ready kei hi. Naupuan khawng a leilei kei ta uh ei ve. A pu in nau suah lap kei leng khawk mahmah ding ci-in ah thu kinak ngen mahmah hi. A nihna pen, tapa nihna pen bel, Topa'n thupha hong pia in ah, Naypyidaw Zisen Tekkatu ah ganhing siavuan kum 6 sin in man khin ta a, tu-in ah ganhing siavuan sem in ah Myanmar CP company ah vok 2830 a khawina uh ah ganhing siavuan nga kithuah in tua lak amah khat a kihel in ah tangval lai hi. Amau zong kei ciacia sanggol zaw vive hi pian, Topa'n thupha hong piaksak lungdam hi. A thumna pen numei hi in ah, tua Covid om kei leh April kha sunga taikua pan ah buai a ngah ding hi in ah, Topa'n thupha hong piaksak in numei khat bek in ahi in kihawm thawh mahmah hi. In ah, tun ZCLS in ah kum lui in ah ciampel lo itna cih Director Muan Sang Leipi te makaihna tawh video kicah in YouTube ah kong khahkhia uh a, tua sunga numei thum lakah a neu pen hi. Tanu nu, tate a tawpna le a lina tapa pen bel tan 10 ong in ah, tun college kum khatna kah sawm hi in ah, tu laitak sang kah thei nai lo ahih manin mawtaw nung zui a om laitak hi. Topa'n tua bang na thupha hong pia in ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ah zi nei hakte pen khawk mahmah hi maw, lap lote cici tua hi. Topa'n hong lapsak in ah, tate zong ei ciacia pha in ah, kilai ding bang le bang kingap lo kei hi ta maw. Tate Topa'n thupha hong pia hi. Tua zong Pasian hehpihna thupha gen nuam ing. Tua khit takteh Pasian nasepna tawh kisai in, kei pen ka pianna Tuimang khua hi in ah, ka khankhiatna Hualngo gam Bapi khua hi in ah, ka nasepna pen Tonzang le Kawlpi hi. Daudau mawk, Bethlehem na suak, Galilee na sem cih dan pian hi in ah, a pai kawikawi khat hi in ah, Topa'n thupha hong pia in, 1993 kumin Pasian nasep Hualngo Sia gamah kipanin tua Sia Pau Khai tawh ka lut kum uh kibang lianin ah kei pen khawk ah senior pastor hi in amah assistant pastor hi in a yang amah a pualam ah tam len khiat zaw cialpi bawl a pai kawikawi manin ah ko ka lut kum uh kibang lianin ah tun Pasian nasep zawh zong kum 28 a val deuh maw, a vum deuh khat in ah Topan thupha hong pia cih ding hi. Tua panin ah 99 pan 2005 sung tawntung kum 6 sung Tonzang Township Baptist Association ah TTBA, i khanglui laiten GGBA ci uh maw, GBA hun lai ci. GGBA ah kum 6 sung GS semin ah AG pawlpite kamlawhna dan hileh superintendent suak ve maw, okatha pi a cihte uh hi dia hi ve. Sialtalpi a cih dan a, a talin a pi hi lai. Tua hi in ah tua khit takteh ka tam bei takteh Tonzang Tuiphum Pawlpi Vialnang Memorial Baptist Church kici in ah VMBC ah Sia Tuam Mungte tawh sia sem khawmkhawmin kum 12 ka sep khit 2017 kumin ZCLS Executive Secretary dingin ah gambup hong teel takteh Kawlpi RTC ah Sia Dal Mangte inn zom lian ah zum a om hi ung. Kawlpi a pai ngei mel lote mah thei kei nin maw. Hin i pai tamzaw kipai kha thei dei takteh. Ang ei mite pen khangto lua in Kawlpi bang zan nawkin, Zangkong zan nawkin a gamlam a tung tam lua i ciam maw, a tel lo tam lua e. Ci bang dai takteh ko tua kong tel genna tua hi. Hin Topan thupha hong pia tu in ah tam khatna bei khinin Covid natna om kei leh kumcin CY pen Lungtui Phum Pawlpi seikan ta kinei dingin tua panin ah ka tam nihna kum 3 kik ding pen kisem zom suak ding cih ngaihsutna om in ah mitelten zong hong sehkholh khin ta in ang tuni dong kumcin khawmpi kibawl thei nai lo, kum lang pai khin ta ci bang dan hi in ah Topan vantung siansak hun takteh Kawlgam ciah leng sep ding vaivum a vum hi in ah tua teng kawmkal ah Covid-19 om kei leh no tawh kimu vet lo ding. No tawh kimuh nang nong kigel vetvet lo ve. Ngaihsun vet lo. March kha 20 ni Kawlpi tung kik dingin ah Sia Pau Khaite le ZBCA sia makai teng tawh ko hun a gel mang hi ni in. Hih lamah siate hong ciah theih loh takteh kei inntekpipa zong ka ciah nang bang om tuan hiam cin ka tam tuan leh suk deuhdeuh. Tun a kikhak cip hi ta. America kong pai nading pen haksa takin a kiphulphul in ka ngah vang lote haksa taka ciah ding nong phulphul a kul ding dan hi tua khai ve. Washington DC a sia uluaten na lai khempeuh ngah ung ei ci-in a tuni dong tua ni tua kha tua na in na leng ding ci peuhmah hong dum den nai lo. A thu peuhmah thang nai lo in thungetna tawh humham zen a tanzum kawk bawl pian a thu kingen ngen hi in ah tua zong zan in ah thungetna sungah zong prayer request in gen khin ing. Tua ding zong maban tampi sa. Tua khit takteh hun beisa in ah Reverend Lian Khen Pau Zozang pan hong pai kha inteh. Tua pen ko ZCLS zumpi ah a chairman pi hi in aman zong Sia Pau Peter tawh kimu in Zomi Christian Literature Society tawh kisai in ah Zomite lailam, Lai Siangtho le labu, Sunday School nipi sang laisimna khempeuhte zong a kibawl ahih manin hih ZCC pawlpi tawh zong ZCLS in mailam sangah nasep khop ding tampi tak om kha ngelngel ding hi cin ngaihsun ka hih manin ah lai kong phak khak pen pawlpi zong limci sa mawk ing. Mataw, zan a siapi pa zong limci ci a dan a, a siate zong muanhuai mahmah maw, mipite zong limci hang ei. Praise and worship bang pen mundangte ah zi neih ma, pasal neih ma kinei ziau ei ve, praise and worship maw. Na tong praise and worship te pen nupi papi om kei ciangin thang ngah mahmah e. Nungak sung teng, tangval sung teng, muh ma sia cih khawng a kinei hi zenzen lo in ah, deihtak a praise and worship pen bel papi la khawng kipei ziahziah cia thang ngah huai maw. Tua bangte a zom suak ding Topan thupha pia ta hen. Nung kik lohna Topan tua thupha pia ta hen. Inn khawng a ziten khawl tawn ci le pasalte khawl miau thei mawk nei cung a maw. Na pai dan uh lasin na tuamtuam tam se in ah mawtaw tawh ton khawm se, khang nang ma pai in lawmte kisin khawm cih tam na vai kituak thei kin. Piang kei cia zite khawng kho thei e. A pualam ah hangsat mahmah inn sung khawng nem dak thei cia maw, kikhawl thei mawk e cia. A kituah khak le kimaisak ni maw. Kha le Pasian kammal simna nei ni. Late 77. Late 77. 19 pan sim ning. Nangma lamlianpite tuipi tung hi a, nangma lamneute zong tuiliante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhapte kimu lo hi. 20na ah, nangmah in Moses le Aaron khut tawh na mite tuuhon bangin na makaih hi. Lai Siangtho a pua teng simkhawm ding ni khat vei. Kha, tuipi tung hi a, nangma lamneute zong tuiliante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhapte kimu lo hi. Nangmah in Moses le Aaron khut tawh na mite tuuhon bangin na makaih hi. Topa na kammal thupha hong piaksak ta hen. Kha le tuni gen ding in ah, Pasian hong makaihna cih, Pasian hong makaihna lampi tua gen nuam hi a. Ka nuntakna sung ka tuah khak tampi tak om ahih man tuate tawh zong hong gen to nuam ing. Zan a i genna ah, zan a sun thungetna sung ka gen pen, Pasian in na a sep takteh na khempeuh a neng a tawng a sem. Sikkang pia pan a kilhna zong pia ci-in a gente na gen hiam? A kilhna om kei le leng mang dei cia maw? Topa nang sep takteh a neng a tawng, a neng pen nangawn phimbil tawng nangawn a mangngilh lo Pasian in na kung tungah ka kung tung nang sep takteh a neng a tawng a sem. Halleluiah. Tua gen ing. Tua khit takteh Pasian na, Pasian nasepna sungah a puk thei mite a hampha hi. Puk cih a nei ngei lote pen a lumsa hi ci-in zan gen hi hang. A puk theite pen a dingte hi pan maw, a lumte puk nawn lo hi cia. Na puk ngeingei le pen a nungta a paipai le cia hoih zaw. Puk la nei ngei lo, puk lo la nei ngei lo cih khawng a lem lo hi zaw in, a puk ngei mite a paipaite na hi zaw hi ci gen hi hang. Tua khit takteh zan in ah mangsante na lungdam kohna ah, lungdam kohna dingin ah, lungdam kohna i a naseh pen lungkham kohna tamteh lungdamna piang thei pan hi ci-in gen hi hang. I lungdamnate pen ei khetul pan kipan ding a, lawng pen khawng i khuih takteh ei gutai hi na, kei lawng pen ding pen Sia Paupi lawng gutai kiteh lo in, kei gutai mah tawh lawng pen kiteh hi, i khuih ci gen bang tektek in. Lungdamnate zong, lungkhamnate zong ei mimal kung tung pan i sim ciat takteh a thupi lo om lo ci-in gen hi hang. Tuni in ah zan nitak leuleu in ah Pasian telna, Jesu theihna, knowing Christ, Jesu tel mahmahna, thu theih hi lo in ah nuntakna tawh telna, hinkhua tawh telna cih thu gen hang a, a tel mite le a tel lo mite tong le lam in ah nuntakna kilamdang ding hi, a khang kilamdang ding hi ci-in ah gen hi hang. Tuni a gen ding pen Pasian hong makaihna lampi cih gen nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong makaihna lampi. I Pasian pen lian mahmah a, mi tualniam a neu pen eite nangawn hong mangngilh lo Pasian hi in. Topa Pasian lian mahmah in ah, a khut taklamah aksi sagih tawi khin ci-in ah Mangmuhna in a gen bang tektek in, hih aksi khatte nak gol mahmah in, leitung in kha khat nei, tungsun nipi khat nei, aksi sim zawh lo a nei. Tua dan mah bangin ah Jupiter leitung in kha bekbek sagih bang nei hi ci maw? Bangci dan hi tam, nak let mahmah ding. I tungsun nipi pen setkan khat a tai 7 leh a lang kihei a pai. Setkan khat a tai zaval ah kihei a pai. I leitungpi in kim kotkot in tua sungah ei om. Tua ei a kikhelkhel dingte hi hang. A kikhelkhel dingte hi hang. Tua ahih man Topa Pasian hong makaihna zong a kikhel tawntung na hi in ah, hong makaih zia a tuam hi. Gentehna in ah kei hong makaih zia a formula a tuam mah bangin, den a teci pang, Pasian te nupa a makaih zong a formula tua mai ve. Mi khempeuh tungah pungti ni khat tawh Topan makaih loin, a mi zui in, a mimal zui in, a khang a gui a zam zui in Topan mi khat ciat a mai leadership formula kilamdang hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan nang tungah makaih bang tua pa tungah makaih ding hi tuan lo. Sia Kam Hau Topan a makaihna pungti ni tawh a pa mah zong kicu na makaih ding hi tuan lo. Hong makaih zia mi khat zui a Topan formula tampi tak Topan nei. Halleluiah. Halleluiah. Topa i makaih lah om lo. Topa i puah lah om lo. A maisak lah mawhna om vom lua ci om lo. Hong Topa tawh kinah vawh naknak leh ama mai a mi khempeuhte a dual hi. A tuisuak hi. Tun leitung mite nak pil lo mahmah inah bangci, vanleng tan 70 kibang kikte lengsak a nan, vanlai huih zawlpi kantansak ziahziah. A sung nangawnah mi tampi tu niangtui nangawn pua lo pai didi. Tua bangah a pil mahmah na lian tampi a bawl thei leitung miten a kimu thei lo Covid pen tuni dong bawl thei tuan lo. Lawhmawh genggong ahi ta. Sem thei tuan lo. Pasian pilna tua hi kek ziau ahi ve. A pil tata, hau tata, kumpi tata, a lau pen a pang. E zawng tata bang man lo teng pen vak melmel lel, damdam lel. A kituam mahmah kumpi zong a om lei khamang banga a kitun governor ten natna ngah. Ei bel vak val ngah lo lel. Kilen teitei in paipai lel. Pai memiau lel tawng a cih dan in maw. Topa kepna hi mawk ahi ve. Ko khua nupi khat in no a kisilsilte sang ko a kisil mel lo ko innkuan cidam zong ci mawk ahi ve. A siavuante nialna hi zenzen loin Topa kepna tuam e. Tun Zangkong khawnga, Taikhan khawnga, ulian mangliante tate pem nih vei thum vei pusuak leh nasi khuh lawklawk e. Ei bel puan pan tawh vakvak lel ciang lamdang lo. Zati uh tu kikhel nan eite hong zo se lo. Taikhan sungah condominium, condo sung kha omte ngek tanu a, kang tanu a kitawi, naupang pusual nasi den kei, sikhan kahkah. Ei khedap zong bulh lo. Nek bangbang limsa lel pai miaumiau. I phei khawng a dang, kei bang bel phei tuam sung ten, ten loh bang lap nong kei ve. Maw, kivei loklok a kivakvak in maw. Phei tuam sung ten ten loh cih khawng, puan lang silh cih khawng, a hut dong lap lai nong e maw. Tua i taten thei lo, i tate mawtaw tawh suak khawm, cycle tawh suak khawm, company tawh suak khawm i ven. Tua ten thei lo. En bel tua khawng thei lai lo e. Nak nai lua maw. Tua mah i nuntakna sungah Topa nang makaih lo ci om lo hi. BC 1250 kim bawlin Moses makaihna tawh Topa in a lamdang takin Israel tate honkhia inah Goshen gam Ramses paninah Sukkot ah, Sukkot panah Etam ah, Etam paninah tuipi san ah, Mara tuikha ah, Refidim zanglei ah, Sinai mualbawk ah tung uh hi. A paikhiat zo kha thum a cinna ni khat nin Sinai mualbawk tung uh a, Topa Pasian in Moses amah kia simsapin, Moses bek in telin mualdawn ah ni tampi sung a cikhan upadi suah in thamang uh hi amau. Tua tak ciangin ah Israel tate in ah Aaron te Miriam te, Aaron te Miriam te aw, Egypt gam panah eite hong paikhiatpih to hih Moses bang suak hiam? A tun a banna i thei kei hi. A gilgapna i thei kei hi. Tua ahih manin ah nakbahte khutbahte hong tawi unla deihtakin ah suai sung ni in ah milim bawl ni, lampih ni ci mawk uh hi. Topa in mi khat a hopih takteh a gei-a a zi pen meitu na pia sese lo hi vaw. Halleluiah. Topa kilamdang sa hi. Israel-te buai loh nadingin hei, Israel tangpi tangtate aw, Moses tawh thukham nam 10 suai ding ka takteh noteng na om lai un, na patau ken ci se lo, amah simsap mawk. Egypt gam pan hong paikhiatpih hih Moses a tun lala i thei kei, bang suak hiam i thei kei. Tua ahih manin ah Egypt gamah i siamsa sumtui luanzia, nguntui luanziate sin nong mangin ah na na uh kham le ngun teng kaikhawm un, kaikhawm in sungin ah bawnglimin bia uh hi. Pasian in mi khat a hopih takteh kei hong hopihna pen ka zi zong meitu na pia sese lo, kei beng tangsap mawk Topa. Pasian zia tua hi mawk e guai. Tua mah Israel tate in Egypt gam pan a hong paikhiatpih to hih Moses ci uh hi. Israel tangpi tangtate in Egypt gam pan a paikhiatpih pen Moses sa uh hi. Leitung mitmuh tawh man napi in a makaih taktak pen Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Delhi lam tawh na hi zongin ah, Malaysia lam tawh na hi zongin ah, hang tampi tawh a si lo bekbek in America i tung a, UN te hang hi ei, mivom Obama te hang hi ei, ci kha ding hi hang. Tuate a lampi hi a hong makaih taktak pen Topa Pasian hi. Halleluiah. A lungdam khempeuh khut beng ziahziah nei leh. Ei innkuan sung khawng zong en i zite ei vaksak hai maw? Ei vak nak hi lo lua. Ei tawh kiten mahmah zong na nungta khin lel, a gil na dim khin ta lel. Ei nasem penpen om ei ciang ei vak sase innkuan khawng. Mi mun ei vak a pathang, sum zong penpente vak a pathang, hong vaksak, hong makaih pen a kimu thei lo. Bantha tawh makaih Israel-te Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Ka khuapite Nashville ah khat in ah nung sung na sem lo. Covid sung. Pawlkhatte pen na sem teitei. Tua ciangah na sem lo i takteh mehtui hawp ding na ngawn ciang i zite mai et kul se hi ci e. Amah zi, a zi na sem ai cia maw? An kuang nangawn ah a sum zong pente mai et kul se hi ci e. Limsa pen nih vei suak tuan nuam ai cia maw? Zite mang et phat kul ci se. A ziten budget control hi di ai ve. A dang a control loh phadawm lai maw? Tua ciangah Egypt gam pana paikhiatpih pen mitmuh in, leitung mitmuh in Moses hi hi. Mani ang Moses in nungah a kiselcip, a kimu thei lo vanglian khut, Abraham, Isaac, Jacob khang thum tawh kilo ngiatngiat Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua Pasian hi Israel tate makaih hi. Israel-te zong ei bangmah short sightedness, tom muh lua in Moses ciang amau mu. Maw, Moses in makaih ciang tawh khawl in a nunga, behind the screens, a nunga kalkal nunga mi kiselsim Topa mah phawk a nei lo hi. Tunin na bangkua ka bangkua i company ah i nuntaknate ah company vak bang ta se leh a taktaka hong vaksak khat pen a kimu thei lo Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. A sum zong do tata inn sunga gum hah thu nei ke ci hong ai ti ni lo ai ve maw? Ke zong pen hi tang ci hong a kul hah a gem gam pong mawk ci hong a lem lo ai ve. Topa hong tua ci ding khat ah hong omsak, ei nang semsak, hong sem zosak. Khatvei Sia Khampi tawh kigen, Sia Khampi nang tomna cia ci. I tom pen bel sawltak kinei zaw ci a man maw? A sangte pen hoih tuang ban a cin kam sawltak om hi ci a man. A sangte sawltak hi lel, ei tom zen sawlsawl lel ci. Ei omna mun tekah a pil i pil leh min na tam sawl ding. Mangpau na siam leh appointment pai ni hi den kei ding. A siam lote a mang. Hi leuleu hi. Tua i kizatna pen bel tua dia Topan zangsak. Zi tom na nei leh a sang khia bel nang lak di ta maw? Pasal tom na nei leh a dam lote na puak di ta zin. Mah a kileilei na om e, leitung pen. Tuate khempeuh Pasian makaih in hi gige hi. Tua ahih manin a ute naute, Pasian hong makaihna pen invisible way of God. Pasian a kimu thei lo lampi tawh hong makaih hi. Mit a mu thei, hiah kha pai ke ci a zuih theih nam hi lo. Saphulip zuih theih namte hi lo hi ve. Topa makaihna pen om tektek. Ang hih laitak pai vo, tak a pai vo cih theih hi lo. Na nuntakna sung na hinkhua en kikkik leteh Topa makaihna tuitak datdat kawi ei. Kei in na cia na muh loh hang om hi. Hih laitak Late le phuak pan na tel lo mahmah ahih manin ah Topa na vanging lianpite pingpei sungah om in, khuaphelepte in leitung tan a, leitang ling in a kising hi ci hi. Tua khit takte bang gen, nangma lampite tuipi tung hi a, nangma lamneute zong tuiliante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhap kimu lo hi ci. A kimuh loh hang nak om lua. I biak Pasian bek kimu lo nak om lua. Dawi le kau zong kimu lo nak om lua. A kimu mahmah milimte pen bek a om lo teng hi zaw hi ve. Tua ahih manin ah Topa Pasian hong makaihna lampi kimu thei lo. Tui tungah tembaw pai takteh kiziah hawl ziahziah, tang ziah, a yang a, den kici a lampi mang lel hi. Pasian lampite kimu thei lo va, ang om taktak hi. Vanzawl lai-ah lampi Topan sial in. Tui maitang tungah Topan lampi sial in. Tu laitak na America te le Sente buaina bang hiam? Southern China Sea nak buaipih mahmah uh ei ve. A sung tawngah van manpha tampi tak om. Tua teng mah kibuai ni lo uh hi. Piancit pai lai inah, French Labour Corps pai lai inah 1917 kum in kipai a. Ko khua pan inah ka pianna Pu Nei Khupte, Pu Tun Thawng zong pai hi. Amau gen pen, Zangkong pan i pai ciang inah ni suak ni tum tui tung hi den lel, lei kimu vet lo. Tui tung a ni suak, tui tung a ni tum hi lel. Te hong ciah damtang te, Tuimang khua hong ciah kik inah tembaw khat la phuak hi. Dam tui tunga saumang kizawl, sia nih lunin ka tuang lam cie, cia hi ve. Tuipi tunga inn kilampi pen, Mangkang kumpi inah ka khual dina ka lampi hi ci hi, ci hi. A Kawl ciang tawh do a nanna, dam tui tunga lim nga banga lam aw e, ci hi ve. Thau tawh galte a do nading inah tui tungah ngasa bangin lam hi ci inah tembaw pi a phuahna lai ve. I khangluiten maubawl pen nei lo, laidal dong nei lo, Zola tawh amau diary na gelhgelh e. A laite hi le dong sia khin ta ding in tua la pen kipia sawnsawn in diary hoih pen suak hi. Tua ahih manin Pasian makaihna pen kimu lo napi in om taktak hi. Tun kei bang kum 53 pha ta. Pawlkhatte 60 val khawng om ta ding. Pawlkhatte A plus khawng om ta ding nei ve uh va maw. Mat pia bang hi leng. I nuntak sung tawntung en leng Topa hong makaihna om hi. A kham na muh loh hang Topa nang makaih hi. Halleluiah. Halleluiah. Sih theihna tuamtuam ei pawt peuhmah pen khamgam pana vitamin chuhte a si ding leng a si mang khin ding ve. Chuhte pi mah hing gei goi maw. Tuk kho phalbi hun khempeuh te puan khat bek tisiat tawh laih vet lo om suak lel ei. Dam loh lam tawh tuan leng ei a dam het lo dingte hi napi hang Topa in damsak inah. I kingaih lai-a zong i kikup khak khol loh kiteng leng America hong paipih ning cih khawng om nai vet lo nangawn ah hong tunpih vaw. Halleluiah. Halleluiah. Topa in i ngaihtuah hi ciang hi leh i ngaihsut a ban pek hong paipih hi. Nang vision tantan Topa in hong kaih ding leh hi ciang tung kei ni teh. Na ngaihsut ngei vet loh, na mang na zala na ngaihsut khak loh nangawn hi a gal khat pekpek ah Topa in paipih hi. Halleluiah. Halleluiah. I nget teng bek nei ni ci leng ei pawl thu ngen ngei lo ci i nget i neih hau tawm peuhmah ding ve. Tua i nget tampi takte ngen lo sang tung hi mawk hi ve. Ei hong kidong lo. I tate khawng i neih takte a mel ding khawng en Topa dong lo, Topa dong suak khiasak en sang hi bangbang sang hi mawk. A vom suah takte i ta hi cia lungdam hi lel. Hoih tak kei leng en ngai ciang i ta hi ciang a hoih sa lel e. I tate mel pian ding khawng a tunsanna, tomna, pheina, a thauna khawng zong Topa in ei hong dong lo in hong piang hi, hong piang bangbang sang hi mawk e. I nget loh tampi takte Topa in pia hi zaw a. I nget teng Topa in pia leh bangmah ni kei ni. I muhna i vision tantan Topa in paipih ding leh hi ciang tung vet kei ni. Malaysia mu vet kei ni. Khua ah tu Kawl tawi a hei liang vat a lo kho a thamang ding leh liang. A kitel, a kitelna. A nuam ei ma, ci ta maw. Pasian hong ompihna lampi om a, a hiang kimu lo hi. A kimuh loh hang om lua hi. Tua Pasian in nang makaih hi, kei hong makaih hi. A nihna, Pasian hong makaihna lampi in the longest way. A sau theithei hi mawk Pasian a pen. Lamdawt, phiatlan cihte hi lo. A sau theithei. Paikhiatna lian 13 neu 17na. Topa Pasian in Israel tate paikhiatpih tak ciangin lamtom mahmah ni 40 a tun toh ziau nading Filistia gundung lampi totpih loin Sukkot lamah a kot theithei in kot paipih hi ci mawk ahi ve. Bang hang? Lamtom lamtawn le Israel-te haksatna tawh takteh kisikin ciahsuk kik pah ding uh hi ci ahi ve. Topa in a kot theithei a mite paipih mawk hi guai. I nuntakna sungah a kot theithei a tamtak ciang, a kawi theithei a tamtak cianga Topa ki-it bek hi mawk hi guai. Tua thu na nget pen ngah pah leh teh maw, i vengten thuak zo vet lo ding e. I teci pan sima mini pa hi nu neih sial hi ci dinding hi ve. Thunget khawng ngah pah lo a kitang phuaiphuai kei na zaw hong khamisak hi zaw hi. A telsiam nin Topan hong pia hen. Na utna tung pahpah lecin min dong kholong sa mahmah dei ve. Tua mana Egypt panin ah Canaan tun pah nading lampi om ta leh Topan tunpih loin Israel-te sul lampi lam tawnpih in a kot paipih hi ci mawk hi. Pasian a pen lamsau hi den ei guai. Kot paipih. Tua kot paipih sungah bang teng hi, tentan piapia, hilh zel, an pia zel, tai zel. Topan thu sinsaksak na kimawlpihpih in ama zia le tongte laklak hi. I nuntakna sung pen lamsau hi den ding hi. Lamsau, lamkot. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah lamkawi a tamtak teh lawm hi. Lampi tang zia ta tai khat bang kimu paisuak cih khawng mu nop vet lo ve. Tang ding te kawi zel ding. Nepal gam dan a a nuai khawng ken vengvang ding. Sozang khawng ke bang ken vengvang ding te suakta kiau ding cih khawng a mu nop ve. A tang zeza cih khawng mu nop lo ve. A kawi a tam leh lampi muh nop. Mandalay le Mimiu kikal zong lamkawi om kei na calendar bang kisuaksak ahi ve. A kawi tampi om cianga a gal pan a en lawm mahmah hi mawk hi guai. Ei mihingte muh nop pen nupa kingaingai, a kitawptawp khawng en mu nuam lo, a kitawng vanvan mah mu nuam ahi ve. Video film khat nen dak le kitotna a pa kei le muh nop lo hi photphot ahi ve. Kah zekna pian mah kiguh gawi pianna khawng le tua video ka muh nop e. Ko hun lai in ah Bawa Miat Zi khat om ahi ve. Kisimmawh mahmah khat om in. Ei bang ente nangawn in a Kawlpa i theih le bang kah lawh zen maw. Sisan la kinai lo. Beh khat pung khat la hi peuhmah lo. Mite kineih pen ei na i khitui na mual tuang nang e. Bang hang, a nuntakna a kawi, a leng tam ahih man muh nop hi. Tua in i nuntakna i khitui teng kaikhia hi. Tua mah Israel-te ni 40 taito ziau leh Pasian thu i gen ding hong bei mai ve. A kot paipaina teng khat ve Pasian tawh kitalsik khat ve thu mang lo khat ve le gilkial a ham. Papi totak nupi totak gilkial sadu a ham kei, hum ham kei ci mawk ven. Sadu hi tang mawk. Numei i zite zong kal khat bang sa leisak kei leng ham dia nui ei. A mi tu zingsak in. Keel khoi nim hah pian hong en teitai sa ve. Sa lei pian leng nuih mai om kim e maw. Sa khawng i nek takteh uite nangawn a mei na pek seuhseuh a cih dai maw. A mihing gen le uite nangawn zong a guhna lam na cian na kipei seuhseuh se. Israel tate papi totak sadu a humham kap kei. Topa na kheh lua. No bang kisa ci ngaihzawh loh ding. Vamim pul tungsak. Gawngtang danna tawh nungvat nung kawpi Topa. Tua man ute naute, Topa makaihna lampin lamsau hi tawntung ding hi. Na ngah pilnate, na ngah hauhnate lamsau ahih naknak le hong kip ding a, lamtom ahih nak le na neihsa inn ah koih nang mun tang giak ding hi teh. I neihsa khawng tawh lupkhop ngam lo hun khawng pen mah lamtom a ngah namte kisungsia, i mu ngei lo. Tua manah Topa makaihna lampin ah lamsau hi tawntung hi. A telkim ding Topan thupha hong pia ta hen. Lamsau ahih manin ah tua lamsau tung tawntungah Topan gilkialna, tangtakna, pumpi zawngkhalna nengneng tawh Topan amah hong phawksak hi. Dena teci pan na Pasian bang ei ta gen. COVID-19 Topa tawh kinaisak gawp hi mawk hi ve. Halleluiah. Nat mahmahna a zi pen a simawh a si ding banga omna kidum hei gawp. Tuan Topa tawh kinaisak lian hi haksatna in. Haksatna mah tuak zekzek leng Pasian a ki-it hi zaw hi a guai. Bang hang, i nuntakna zong a kawi a tamnate ah kidawm. Kawlgamah lamkawite ah hawn kitum mawk, hawn tiva hi lian. Bang hang, lamkawi ah bang hang na mawtaw hawn kitum. Ei Kawlgam lamkawite pen neu kawi tel. Tua teng kithuah lian ei ci haksa e. Kawl lam pana Kawl mawtaw hawl teng tungto ten Kawlgam a hawl da hawl in leng suak ziau ziau si pahpah uh hi ve. Lamzang khua tawh a nung a kibungte bang tua hi ziau hi ve. A mawtaw hoih lua. Manual te le hoih ding, auto te lai ciang a leng suak ziau. A khang ah lom khat pha ziau, a ming le mawtaw lom khat hi ziau. Lamkawi pen kawi tawh, neu tawh, suk tawh, tel tawh thuam mawk hi cia. Lamkawi tun tak le hon tum, hon a tum nak ei. Kei hong pai ngei, hong pai sun na kei hong pai ngei, hong na ngak vo. Cia mite hilhna hi ve. Hi lamah te hon kitum le cu a heh hi ta, lungsim gal do na hi ta. A Mangkang pan hon tum khat hong pan hong tum. Mel kimu lo a, tong kisang heh na vive hi ta maw. Lamkawi peuhmah hon i tum leh kei hong pai ngei, ka mai pan hong pai na om leh kei hong thei nei un cia. A giate zong giapi tawh pai a, a speed khiam a kidawm taka paina hi. Tua mah bang kha thu sungah lamkawi nuntakna i tun takteh kidawm, a giapi tawh pai. Tua khawngah a gia tam, a hat gia li khawng tawh pai leng talsong mang di veng. Giapi tawh dena Pasian zong giapi tawh pai ve. Maw, zi pen si ding mang ding dan a om ai ciang giapi tawh pai lian. Giapi tawh Topa kun. Kidawm taka lamkawi pana kipial in tun lamzang tung ta. Lamkawi na a zan king nading deihna hi. Halleluiah. Na nuntakna na tuaksuk le tokah ngelngel ding. Na pai phei le tuaksuk zel ding. Tuaksuk taitai nek sa le kah to kik ding. I nuntakna pen khoniam khosang, tuipi tuita, leihem leinam leinel phok lak a kikantan hi ngiat hi. Ang tuapi mi a pai dingin a kantan suak ding cih pen i nuntakna hi. Halleluiah. Kei bang Zosian ka ke takteh Vietnam ka khawng mah mu nop sa hi. Kawlkate peuhmah pen a mentate bang numei hoih banga thau eng ang pong mawk ina. An nekna tam bawng leng le tam maw. Tam e. A yang Hollywood mentate pen tal khawng bawk beuhbeuh maw. Mel nong hoih khol lo. Sam khawng lang met gawp. Ban khawng gap sak ina. Kilai ziahziah lel mahmah. A dente zo kik teitei ci khawng mu na pai ve. Lel ve aw, hanciam ven cin. Dente zo kik in a lawmnu tawh kikon pai langlang mualkhum. The end ci om in maw. Ko ka neu lai Tonzang a the end ci tawh a kam in ding sang ngakngak lai e. Langsian in a man ei ta ve ci e. The end ci khat hong pai lai ding se maw. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna ah na lel mahmah hun om ding. Ang Topa hong lel suaksak lo ding. Halleluiah. Mi gualzo i cihte pen a gual lel mahmah ngeite zaw hi. Ong la engsan in ah, sang na genna ah, tua kum 10 bang ka kitup khit takteh tu-in a minthang pan hi ci maw. A minthan man bangzah hiam khat tup tuk velvelna, lel mahmahna, pangbawk a gim mahmah ciahna ngah ha a, hong gualzawhte en thei pan hiam? A gualzawh man guallelhna tam veipi, lawmte na le a tam a tawm pen tam veipi mah a ngah hi bawk. Tua teng tak ciang gualzo hi pan. Khristian nuntakna tua hi, ute naute. Na guallelh mahmah laitakin na nuntakna Pasian tawh nai pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena Pasian a tua i ve gen. Kha leitung lam pan bei dong bei hi pek mah si leh a dang lah lak kikul ven cin cih kawmkawm khawng a thu nget hi mawk ahi cia maw. Topan tua i liang nge lang la lo e, Pasian hi mang damsak kik ning ci mawk in. Lawmnu pen maitai sang ci hi mawk. Tua laitak Pasian tawh kizopna pen zaza full Pasian hi lian hi ven. Maw, i guallelhna muntakin Topa hong naisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tapa taimangpa in a guallelhna bang mun, vok an nangawn a duh ngawh dinmun cianga gilkial dangtakna a thuak takteh, ka pa inn ah ka pa neksa hi lo, ka nasemte ne, a nasemte nasemte nek a khateh beek om lai di ven, cih tawh a gilkial dangtakna pan piangthak hi. A sum bei nai kei le piangthak nai lo di lai ei. A lawmteng nusia, mihau i tapa bung pen vok ante lunggulh zahsenna a nuntakna om mawk, a tawh kawdok a tun takteh a gilkial mahmah in a pa ngaisak. Bang hang? A pa hau hi ven. A pa zawng lai hi le bel zong piangthak nai lo lai di ve. Ka pa inn ah ka pa nek zong hi kei. A nasemte nek zong kei, a nasemte nek val an khing om lai buang ding a. Kei vok kuang gei a vok an nangawn ka duh cih tawh a gilkial dangtakna in Topa kiangah about turn ciah kik theihna lungtang guan hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong makaihna in lamnuam bekbek hi lo a, lamnuam lo phawklak. Kahto tantan, van khuapia i kahto takteh, i khelam khat i suan takteh, i veilam na suan takteh na taklam pen kisal lai ve. Van khempeuh gihna pen na taklam ah om lian, na khelam ah. Na taklam na suan to kik takteh, na veilam in na ngak in tua teng na pua leuleu. Tua bang khauh tak kipua toto hi in. A khung i tun to takteh i lungdamna lian mahmah hi. Video ka bang i takteh a gual lel lua mentate hong muh nop vet lo ve. Zawh lelh nei ngei lo mentate hong muh thadah e. Lelh mahmah mai ding. A mit khawng bawk kei ding, na khuanung zawh ci khawng amah a muh nop ahi ve. Kawlkal ah en leng an nek ngah bek, numeite kawng dom a hanna bekbek hi maw. A kawng bel peipiu dom maw, hang ziahziah. Korea-te ta leuleu kipuapua, kipuapua maw. Kalate leuleu lam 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 maw bangci. Sente leuleu siking lamsau tawh kilailai maw. A Mangkangte leuleu la kitawptawp in an thamang hi maw. COVID-19 kitawpna pen a lulu a kham ziau hi. Topa na khempeuh bawl takteh a val om lo. Kitel mahmah lo buangte kitawm ngam lo, kilen ngam lo. A kimuhte ki-et pian. Tua bang hi ta se leh nuntakna sungah guallel taka na omna dinmun pen na nuntakna sungah kha thuan khe na phum laitak hi. Hih America gam a singte bang hun pulh ai ta, singtehte bang hun na pulh ai ta. Fall bang. Singtehte pulh hun, hun nei hi ven maw. Singtehte pulh takteh a kang ding sing, bek ding singsiang. A tua ci a, a teh pulh laitak bang ci. Lei sungah kimu lo va. Singteh guihten lei sung sawk suksuk, sawk suksuk in a khe phumphum in tui dawnna zi tauh mite na nak sep mahmah in. Tua teng a man takteh tua teng i tha zahzah a teng no suak kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha thu sungah zong na gim mahmah laitak, tun pawh lel mahmah mai ngei na cih laitak, ka nuntakna kimkhua zing dong tuak lua ing cia, humham zena, lumna khuam lena thu na nget a na kah ngeungeu laitak pen kha thu lamah zung thuk a kha lua, khepi a phum lua na palh nading nai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah zung thuk na khakna zahzah na tehgawng ding. I zite bangin nau neih takteh a sam khong pulh gawp sam ve aw. Bang hang, a sungah khat om hi ven. Tua tawh sisan ne khawm, an ne khawm. Naupaite in ni ai tang an ne hi den hi ven. Tua ciang a pasalte i ta zite in pai takteh zite bel a sam khong uh pulh zak gawp, a mel khong uh hi diahduah gawp. Bang hang, hih lamah zung thuk kha lua hi ven. Maw. Aya, hong suakkhia. Tate, si kilaih, mi thak piang. A gim mahmahna, nau suah gimnate pen a ta mel muh takteh a lungkim. Khuapite khat in a nau sok kuan ciang a lawmpan nusia ciang heh sok luan na nang hang ei, nang hang ei cin suang ta dengdeng ci e. Ang suak khit takteh nang hang ei hi nawn lo maw, a ta mu ta ci lungdam hi. Tua dan mah banah leitung nuntakna ah si le sa in gentheih dongtuahna na tuah laitak pen Pasian lam na ngat naknak le kha thuat zung thuk na khe na phum laitak hi na, hun khat takteh dawnsuak kik ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah ute naute, Pasian hong makaihna lampi kimu thei lo, lampi sau, tuang lam tun sau, Topa tawh kihona tam hi. Topa Pasian Israelte pen honkhia bek tham loin galdo kawmkawm, lasa kawmkawm, amau sung zong panmun kituh kawmkawm ei guai. Hih Israelte nak buai hoih lua. No Aaron-te, Moses-te, note bek makai hi kei ve uh tawh, ko zong makai thei ung. Ci mawkin minam makaiten sandah piah, panmun kituh. Topan tua ahih leh cin Moses tungtawnin a ciangkhut 12-te koihsakin a kungum pen Pasian teel hi ding hi cin thu khen vawt hi. Pasian makaihna sungah panmun kituhna zong a om. No behbek hi kei e, ko zong kei sem thei ve ua cihna zong om. A yang a tawpna Topan gualzawhpih veve ding, halleluiah. Topan makaih ei manin ah cina ngei lo ding cih khawng ngaihsun ken. A cina ding zong kiging lel in. Tuate Pasian i phalna sungah thupiang hi. Ang Topan tua teng panah cina ten ka dam ci hen. Hi teitei mawk Topa pen. Cina ten dam ing ci ding. A zawngkhalte zong hat ing ci teitei ding. Bang hang? Topa hang. Pasian makaihna in tua hi a, lampi sau hi a. A thumna, Pasian hong makaihna pen a sawng teng kitel siam lo, kikhasia nuam lua. Kitel zo lo ve, Topa bang dia. Kei ci deuh tuan. Ka lawmten thu ngen mel lo ka cihte nangawn hong daupai zaw hi ua, Topa bang dan. Cia i veng le i paam tawh i kiteh takteh ei phun nuam hiam? Topa makaihna lampi in a pian laitak a sawng teng kitel siam lo hi mah ta se leh a nungte a hoih zaw ei a ding na hi den hi. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 8 neu 28na sungah Topa Pasian in a it mahmah eite a ding na khempeuh a hoih lamah piangsak hi ci. A yang a i tuah laitak hoih vet lo. Zan a ka gen bang hi tam? God is good but not beautiful ci ve maw? Topa hoih mahmah. A mihing lam pan hong makaih zia pen en en lawm sak khol lo ve maw? Kawi leng langsa en maw? Ang tuapi mahmah pen i nuntakna hoih na hi zaw. Tua ahih manin ah Jesu in ah nungzuite tungah thu gengen in ah, a thugen laitak nungzuite in a deihna thei lo, a gennop thei lo in si kivui thokik. Van a kah khit tak, tua ni, tua kha, tua nai, tua hun laitak a tua gam a hong gen tua hi mawk lo hiam ci-in nungzuite in khuanung phawk, khuanung pil. Paite khuanung pil cih dan mah bang a, mi khempeuh a khuanung pil hi lel ve. Tua leitung a scientist te zong a khuanung pil vive. A mapil kuamah om lo. Kamsangte bek mapil hi in mau pen. Amau khuanung phawk. 11 kum January kha, February kha bei in ah Korea tanzum a lut ing. Student visa a try hi in ah Korea Christian University, KCU a sang kah ding admission hi in ah orientation hong pai khin. Ang bang bang la ci a un la, Kawlgam ah Korean tanzum a khat vei hong lut kik un ci. Hi maw ci. Tuate kei zong pawlpite hong set lian in ah bang le bang le pawlpite keng ciah ding hing. January kha nipi masa pen, nipi nihna a kumcin CY i neih den pen keng ciah ding ka hih manin ah nipi thumna khin leng hoih ding hiam? Khin mah ni, nong ciah thei ing le ci-in khin to takpi. Kei hong ciah pah lang kong tung tai to suak dildel. Hun khat ta lut le ngah lel na ning e ci nong e. Ciah to, kumcin delegate te man. January kha bei pawl khawng te pai suk in ah tanzum lut ding a ka kithawi ni, inn pan a paikhia, keel kong sawn lian. Ka sawn lian leh Kawlpa aw siam hi, hi lo napi in ka kam pan a, ah mengla ci suak khia deda e. Ah mengla cin tua kong ka sawn khia pongmawk. A dang a Kawlpa aw siam ke ci lai lo. Ah mengla ci pongmawk in khat veivei om muan a kammal khong suak euau thei ven maw? Khat veivei leh mi siangthote ci khong suak thei maw? Ei, tua la hoih lo, tua la hoih lo kici zel e. Tate Mary Lunte la maw, pam lua sang e, ong pal thei king ngai ci khong mawk suak thei e. Deih lo, deih lo ci. Nupa kisih khen la khong suak thei maw? Tua hi ciang a, tua dan mah bang a pai len, ka dawk, ka lai dal teng tawh pai phei in, keel kong phun li, sawn lian, ah mengla ci hei hai pong maw? Kei le nih a kitom ni na, pai, pai, pai. Korea tanzum ma, awm po tak a lut phei. A sungah ka lut leh, siau lua pe lian. Nungak a ham. Kei nungak suak ci ni, nungak suak khat nom e. A nungak suak suak khat nom in. Tua in ah hong sang nuam lo. Koi lai dia ya ci. KCU a di vo ci leh. Kawngsila pa in KCU a ding in ah student visa mi nga bang pia khin ta hangin tua sang a ding kicing ta hi. Nau that siau lua let khan nawn ken ci. Ci lian. A siau a ngah lo hi lo, siau thei lo hi limlim. Siau lua ten in ngah lo hi lo, siau thei lo. A form kiap thei a om lo mawk. Tua nungak suak nungak teek pen ka heh nak suak zong ka muh thadah gawp e. Tua ei zong i Kawlpau siam lo mah hi ven cin a dang a na thum thei lo ve. Bang le bang leng heh pin la kei Khamtung ngam pan pai tawh bang ci leng man ang let khan le ma pai di e. Tua la ci thei nawn lo i Kawlpau teng bei ta. Hi tak ciah khe mial mual a mahmah i bel nui pong ka lungsim a heh mahmah i ve. Paikhia. En pawlpite, pulpit tung mana Korea sang kah ding ciah gen thang gawp tai cia maw. Tua visa ngah lo cia bel nuam pha lo e. Papi to tak Pasian nasep zong kum tampi bel pha veve sam tai te hi mawk cin. I mai bang mial ke. I etna khong kimu lo e, en pong mu lo e. Lungdam lo leng i et khong kimu lo maw. Heh lo leng zong i et khong kimu lo lele. Mu lo. Tua cianga America om tua ka naupa America tung khin ta na. E, Pa Khua lo ngah kei ngei ka ci leh. O, tua hi mawk tak ci bang kisam na ci. Computer khat dei ngei cin. Computer khat lei sang tua tawh ciah to niang nuang e. Ka lungkim zo peuhmah lo. Tua cianga ngaihsun ina zong tua kum pen ka tapa pa tan 10 ong in, nang tan 10 ong tak maw ci pa lungdam luan cia Korea, sorry, Dimapur ah Imphal ciang sangkah di khat to. Sangkah suak thei. BTh man. A kik, a kum kik cianga tapa pa nih pa, ka ta nihna pa ong ong leuleu in bai ong gung thu in. Tua te ken ompih kai cianga ganhing siavuan kah nading muimui GC te ka du va siavuan ngah kha, va kah kha ina kum 9 a tu nungang man ta. A thumna numei pen zong tan lang pana BA dong kum 1 a kilo pen ong ong suak. Tua lina pa zong ong ong suak. E, tua cianga khuanung phawk e. O, hun khat lai 12 kumin Korea pai ta zen leng bel ka tate bel khahsuah ning e ci pen kei le kei khuanung phawk in tua lai visa ka ngah lo pen khuanung lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Ei degree khawng tawh lukhunel kai tawh ciah vauvau nang i tate lam kimual sangah a pan sermon a tapa pa biakinn gei kitomtom leng lem lo de cia maw. O, Topan bang le bang le cin do piang aw. Ka nasepna sungah nasep ding om del na tate, na tate kho ni ta hi ci khat hong neisak in te ci ka lungsim, ka lungkim mahmah hi ve. Bang hang i ziten pen tate a lu laih den hi, i ziten maw. Amau ei sangah it zaw i cia. Ei tungah thu kigen hi ve taten, a nu tung pana in tai rang gen sak en zong a nu gen en nak le aw ci pang ei wa. Za zen mah mah. Bang hang i ta, i ziten i tate nak it mahmah a, i taten zong thu peuhmah pe a nu tungtawn a Mary tawnsak e. I tate kah aw pian tawh, solfa aw pian tawh, a nu tungah sapna ngen nak le a nu om thei nawn lo lian numeite maw. I naute tuak kisam vawt cin ei tungah pen bel ong a hun khoi khat a ngen a ong gen ciau e. Sia Pau Khai na i ziten zan kim laitakah a zen dang thun bel khauh mahmah i vawt cin a maw. Khauh takah kisang e. Tua hi mawk inah Korea kah leng ka cihnopna MTh sin ding, tuate PhD tu ka lawmte ka kahpih pan nung mahmah PhD ngah ta hi. Ei zong Korea, nu ka pa Korea sang kah ci sam hi ven. Ei zong sam ei phiangsak nuam ke ci ding i tanuten. En zong ai thei ta nasep kawm sang kah kawm na sum khak khak lel di ve taktak a maw. Khak lo ding. I zite zong i sam nang na pa Korea maw va khan pen na ci ding. Ai mah kikoi sanpiu puai ni ang tai ni khawng i ding na. Thungen lum pai teng ke lang sai ni khawng na ci mawkmawk ding numeite. Ei vang tawh na kithusiamsak nong din leiba bang na hau nong dia. Tua teng tawh i tate pen na piatsi toto thei luang. Tua dana a tate di, a pa bang sang kah kan a tate a mangthang a lanbi a tung tampi tak siate sungah ka gen diam ai ve. Ang gen nai kei hoh ni a mi maw. Tua dan mi om hi. Ei zong tua ci thei lua. Ei tanu pai tapa tanu tapa i mana hoih mahmah ding ci a mah kha nom lo. I pa Korea kah buang hi ven. Ei i pa tawh lo kho a saman hat te nangawn ka pan saman thei ca kisuang kei sam veng. Maw, Sia Kampi na ci ci. Sim mawk keng kei ka pa zong galkap lui ci pong mawk e. A bawk hi dong hi nai lo a galkap lui. Ye baw ciang peng suang maw. Bang hang galkapte hun na hun khauh mahmah i cia. Ka pa galkap hi ci pang maw. Ngam nang sang ka leng i taten ei vang pen a na zang khial lo mahmah ding pen telsa hang. Leitung tawh tankim a silh le ten hong hi nuam ding. Kizemna hong hi nuam ding. Gualkhan khup ah hong om nuam ding uh in, a nu tungah zenda pen solfa aw tawh a gen nak le a nute tang lo, tang pah lian hong puak lian dingin, a na taka leiba zen a lawmte tawi kawm a kikhak nong ding. Ina tua pen kha nih kha thum loh khop ding i lawmte tungah. Tua teh sum bei tak hong ci leuleu ding, hi den kei ding. Tua hi cianga Korea sang ka kah kah lohna pen Topan ka tate maban ding hong hoihsakna in teh cin ka khuanung phawk takteh tua ka zen nu tungah zong khuanung lungdam thei ta. Halleluiah. Halleluiah. Zanlam tua nu inah pasal nei, nei ci sam. A ngai khan mah na om dan hi tua ka zen nu maw. Nungakpi hi inah tua bangah kimu dah hel ahi ve. Pasian in nang a ding nang gel takteh lamkhak na sak khat dong Topa mizat hi thei hi. Halleluiah. Halleluiah. En tua nangawn mudah gawp e maw. Nang mang piatpuat lamkhak ci nuam ahi ve maw. Ang tua teng Topa mizat hi thei veve. Halleluiah. Tua ten i tel takteh hi mawk mah hi Topa. Ka nuntakna sungah kei a ding a sia gel ngei lo Topa hi teh kici. Tua khit takteh 16 kum. American tan zom lut ding leuleu. Sia 16, 15 lut, 16 zong lut ding ei. Tua 16 he lut inah Sia Mang Son Gup te ing lut ma kum nga kei a lut e. Ngah lo leuleu. A hang kitel mel lo. Ngah lo hi lel. Tua cianga bang dan ei tam ci. Tua le September kha, August kha khawng inteh pawlpi ah sun nitak nai 3 pawl a inn vak a thungen a ka pai leh phone khat hong lut tautau kei. Siamah Man Hau Cing hi ngei, Tahan pan hi ngei. ZCLS Nomination Committee convener ka hi. 17 pan 2000 kum kikal ZCLS ah lai-atpi ding nangmah ko teng inah hong deih ve ung aw, nong sang zo diam Sia Piang hong ci lian e. Zan khat hong lungngaisak ni ngei, hong lungngaisak un ci, lungngai a zingteh dawng. Pasian in le minam nong muan nak le hong kipan leng, hong kipan leng puk lawmlawm om sam dia. Hong Pasian zo ni ngei ci phal. Tuate 17 March kha cianga, April kha ciangin ah zum a kituah sung innkuan hong kikhin suk hi uh. Tua ka cihna bang hiam cih leh tua July kha a America hong lut thei hi leng ZCLS dinga mizong Siamah Man Hau Cingte group in October kha EC a mi a zonte uh a put up ding hi ta i cia. Kei America gam a om pen Kawlgam sum thun 10,000 tampi bei a hong phone set taitai het lo ding i cih pen tel kai ve. Tua tunga America visa kong ngah loh pen Pasian in ZCLS a tu dinga hong deih hi zaw hi cih ka tel hi. Halleluiah. Halleluiah. Hiah kikhak, hiah a phih om zel. Topan na mai ang khak liah a phih. Maluai pau ci dang a vang khat na om zel e. Bing ka vekpi a bing bit lo. Hiah a bin le hiah a vang om lel. Topan hoih pen teng gelsak cih pen khuanung tel kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lampi pen a sawng tengin zong zum mai hang. A bang dan hi mawk a hia lia. Hi America visa tam vei pi siau ngah ngei lo. Ho, kha mi lo deuh hi maw le Pasian maipha maw lo hi ve maw. An tang ngei lo hi tam cih khawng mite etna ding en mi lungsim ding na bulhsak e. Wan hong et dan pen hong kha mi muh kei va cih dan maw. Om mawk ei ve. Tam mi lut ziahziah. Thungen mel lo zong ngah kei te cite khawng mawk lut suak thei e. Ei pa ci ta to tak khat pen ngah lo ci takte. Min Sia Piang Thong Pasian maipha mu lo lo dia ngah lo ci leng. Tam veipi tak ci leng. Dollar tampi tak kholh ta ci leng. Mihaute kipiak beh ci dan maw. Leitawi thiamthiam mihaute piak behbeh mawk i cia. Ci leng ci ngaihsun ei zong i lungneu mai e. Tate i lawmte America pai ang ciate pen America pai na uh pen kikum se. I zaka kikum se. Na ke so khoi pen. Tua Sia Paupite hong ci le en kumpih thei lo. En a agenda dang gen kul mai e maw. Tua mahmah zong kuama thei lo. Khedap kigak a bulte beng thei a ci tawh kibang e. Heh suak hei mahmah. Mi khawng tup gawp thei lai hi zenzen lo maw. Ei visa ngah loh leltak pen maw. Ei bek in a nop lohna thei e. Tua ciang telhak mahmah. Zum mai e hang Topan ei a dingin ah gelna nei tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kum bang visa ngah hong pai mawk leng, lawmte dan mah banga kha guk bang kitam nuam leng. ZCLS Tedim pen October kha kum lai EC meeting ah tua nu tua pa ka zong uh a, hong mang uh hi, a pawlpi a nget ding hi cih tawh amau thu a puakto ding mawk ei cianga September le August kha mi a zong hi tai ve. Kei lamang tham leng pen hong kizong het lo de cia maw. Tua cia Topan visa ngah lohte nangawn zong a hoih zaw ding gelsak tawntung hi. Halleluiah. Topa makaihna lampi in lamsau hi inah GPS tawh kibang ei ve. GPS a zang ngei kua teng i vekpi in zang khin i ve maw. GPS in pen a tamzaw pen lamsau theithei tawn ei guai. A tot bek hi kei inah ama thu na man kei le a paupau pen khawl lian se maw. Ken tua thupi sa veng aw. Nang paupau ken nang theihna tun na pai le a GPS ham nawn lo. A lampi man na tun takte hong ham kik. A ianga GPS a pau loh laitak nangawnin amah om veve. Lam man na tun takte, oi, a man hong gen kik. Pasian zia zong ei deihna bang a i pai laitakin Topan hong hopih loh hang Topa a om lo hi lo, om veve. A timing na tawh khate bang pau kikkek. Pasian zia tua hi mawk guai. A GPS in nangawn a nuak ci leng a nuak hi lo sam maw. Kim khat a, nang kun non kei kin thei ta cin a, GPS pen pau sa, pau pau hak zui no, pai ngop teh lawm khawl lian. Lampi man a tun takte hong pau kik. Lungduai dong sa ing maw, bilbel ina. Pasian zia tua hi gige hi. Ei sa lungsim i suan takte, Topa aw zong kiza lo. Na zak lo hang Topa na kiom hi, halleluiah. Halleluiah. Topa in taisan tuan lo hi, halleluiah. En pen thu ngen zawh takte Topa hai nih bang hong om. I nget pha lote hai khat bei. En tuan maw. Biakinn i pai loh tak ciang Topa tawh kigamla daudau. Biakinn i pai takte kihap takte Topa ompihna hai nih bang a full a ngah en kisak a. Nang lam pan ui tawh lam ton khop banga makhalh zel, nung kik zel, phul en om hang. Topa pai ngei a pai hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Topa pai ngei a pai miaumiau lel e ve. Saipi pat lam pai ma pai pai lel, nang na neh zahzah ama aw a khekhapte mu ding, za ding. Na zak lo teng amah a pai veve hi ve. A kitel ei ma, kitel lel maw. 1995, 96 kum inah Lai Siangtho tang sawk ing. India sang kah lai inah. Late 118, Late 18 le 32, Late 18 a tang 32na hi inah. Keima tunga tha nang guan ka Pasian, ka lampi lungmuan nadia bawlpa hi ci, halleluiah. Eima tunga tha nang guan kan i Pasian pen, i paina i tuang lampi a tam ding bawlsak Topa hi. A phak nangawn a dong hong paisiamsak ding. Linglak nangawn a dong hong paisiamsak ding. Tokah nangawn a dong hong kipsak ding pen tha nang guan i Topa Pasian hi, halleluiah. Halleluiah. Tua Topa pahtawi ni khut beng zia nei guai. Topa i letsakna hi. Pasian in hong makaih hi ngiat hi guai. Lam hong lak hi tawntung. Tua Pasian in. Tua ahih manin ah ei lam pan kei leng i tha bei ngaungau. Topa nang bang ciang mu cih lam ngaihsun lecin i tha lawp e. Pasian na it zahzah, nang na it zahzah, na piakkhiatna, na lawpna teng na suan le tua teng a beite nang bei di ziau. Nang lam pan na hih neihnate suang kenla, Topan kei bang ang mu. Topa in ah Jesu pen mitlim nang dana en a, Jesu sisan pai le ta kei takte kei bang ang mu cih na telna in a nang hong khosak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i nakna le na nat mahmah nin zong Pasian ta kai ve. Bei tuan lo. Na tuahsiat mahmah nin zong Topa Pasian ta hi ngei, vangam mi hi ngei, tawntung gupkhiatna ngah hi ngei, Pasian ciapteh mi hi ngei cih na kitel ngiat ding. Efesa lian 1 neu 20na sungah bang ci gen? Ute naute, eite sungah om vangliatna pen Khrist thokik thakna dia kizang vangliatna. Pasian taklamah Khazih tutsak nadinga a kipia vangliatna mah in eite i lungsim tawngkha sungah na sem hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Mi mawkmawk hi lo inah eite lungsim tawngah thokik vangliatna in sunkam zankam a nang na phalnak le nang semsem hi mawk a. Kha Siangtho aw, ka sung pan na sem in. Ka sungah Kha Siangtho aw, hong kitawh kuang in, hong kibulak in i cihcih ding pen a man deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tha i piaksiamnak le amah hong kipho, hong kilaklak ding hi. Topa hawh i manin ah, Topa Pasian in hong makaih tak ciangin ah, eite in nopsa tak kei leng zong hong tun ding. Pasian ta hihna, ei lam kian leng i tha bei in Topa in kei bang hong mu ci et tak le tuan eite hong thakhauhsak. Mang tua mang la bang le Topa sung lungdam nang ka thahat nai ci ei a. Mangten bang ci ci mang lai na. The joy of the Lord. Bang ci ci le. The joy of the Lord is my strength. Tua pen koi lam ai tam? Mihing lam gen ai tam? Topa lungdamna in kei thahatna hi. Topa sungah ka lungdam teh kei ka thahat cih lam hi lo zaw in, Topa na tungah a lungdam lam na thei teh tua pen nang a ding thahatna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I neu lai-in bang ci? I nute lo kuan bang le bang le sun sung tawntung a hun a vok an pia, a hun in a naute kilvahsak, um teng bel teng tui na dim ci-a i nute na assignment hong pian amau lo kuan. Sun tawntung tua teng sep khat zong nei lo, vok an la pia lo, tui la dim lo, naute zong an pia cit a vuavua, khuasung kimawlmawl. I nute nitak vai ciah ding va kinak ngak lah lo hi ven. Khuamual zong kidawn nuam lo. Ni tum thei kei hen la lawmte tawh khuasung mawl bulung suisui lelleng inn ciah kei leng kici ta bang hang. Ka nu ka pa kamvai khak banga gamta lo kaih takteh kei peuhmah ka nu in hong dawm lo ding, an kuang hong kikiu ding cih tel ahih manin, i nu in ei hong ngai lo ding, hong ding cih tel ahih manin i tha dah, i tha a mang tun ma nangawn i tha pen na mazawm zeze maw, na dah khol ei ve. Ahi hang i nute in thusawl khempeuh hoih taka i sep nin pen nute vai lo kuan pen khuanawn la nui sai ta kidawn pai ve. Nu nang bang puak tang mai maw, Zozam pak maw kici pah lian e. Bang hang, ei suna tavuan ci lo ai cianga ka nu in hong pakta ding ci i theihna in i lungsim thosak hi. Hong thahatsak hi. Hong maingalsak hi. Tua ahih manin Topa Pasian sungah kei Pasian ta hing ka ginat loh hang, ka buahbang hang, ka nuntakna in a cin loh hang, Topa sung kei a piangthak hing, Pasian ta hing, gamluahte hing, vantung mi hihna, gam mi hihna nei khin ing cih kitelna in hong thahatsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang lamah i tuat takteh i thahat in ei lam kian leng i lung bei, beidon huai mahmah maw ei. Thangah huai khat zom lo. Ko sia teng in leu ciang thangah huai khat zom lo. Ahi hanga Topa i tak ei in thangah zel e. Nidanga lawmte khat in thu ngaih sunsun e. Guai, ka nu le ka pa kiteng kei le kei a koi dan kai tam ci. Ka nu le ka pa kiteng kei le koi dan ci, nang na nu le pa kiteng le nang zong piang vet lo ding kici maw. Tua te ngaihsun tua le a nat khat kolsak kik e, khiam kik mai ne, tua ve khauh pai lua ci. Ka nu ka pa pen tua a lawm ngam, a lawm ngaih masak tua kiteng le kei a koi dan kai tam ci leuleu. Nang zong piang lo ven. A na pute a tuampi ding hi kici bong e maw. Na haksa thei ding ngaihsun leng tua dan e maw. Tun ei zong ngaihsun leng, ka lawm ngaih masak tua kiteng leng koi ci tam zong ngaihsun leng maw. I tate mel le kong suai leng i sungte khong a tua lam ci lam e. Bang hang hiam cia nupa pen a bangzahna hiam teng mah kiteng hi lel hi cia maw. Nang pen kong ngaihsak pen ci leng ni mete lungkim hi lel hi na. Ang i lawm ni dang bangzah hiam khat ngai a senpi lo. En dang bangzah hiam ngai senpi lo, a senpi lo tua kiteng senpi. A kingai ci le kilungkimsak mahmah maw. A nuam kei lo ya. A bangzahna hiam teng mah kiteng lel in na kikoko na ngom la hi bang mang i let khan di lele maw. Nang zong na lawm lui ta ci khat zong nang na lawm lui ta ci la kici sawn diam lo cia maw. A kiteng lei manin a na khempeuh Pasian gelna hi in. Aw, tua nu tawh kiteng hi leng tua nu bang si ta ci leng amau gui pen sikhang nei nam hi mawk in kei ka zi tan hi mawk din tua tawh kiten lo pen lungdam sing i ci khawng om nong e. Nupi pawlkhatte bang tua nu nong sa in na teng leng galkap bu nu bang hi nong di kei ve. A ci khawng om nong dia maw. A kisik tawh, a kisik dektak tawh ci khawng om nong dia. Ang tuate khempeuh pen Pasian lemsakna sungah thupiang hi a, tua i dinmun, tua hi bangbang pen Topa makaihna lampi hi ci i tel nak leh i lungkim ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a mite hong makaih ciangin ei khensatna la hi. Moses in na khut van in, ciang khut van in. Van lo hileh a bang dan om tam? Tuipi kikhen lo ding, Israel te simang ding, Pharaoh galkapten that lum bang de ve. A van lo bang hileh maw? Lungkham huai ngel de ve. A lian mahmah i Pasian in zan ma suak Moses i khutlapna pen thupi sanin tua tawh na lamdang sem hi. Halleluiah. Halleluiah. A lian mahmah i Pasian in ei lellel kum 40 gual, kum 20 gual, innkuan papi ciang kum 30 pha lo tampi tak om di veng. Maw, ang ei khensatna tawh innkuan vaihawm hi. Halleluiah. Ei mun tek a lian vive hi sam hi maw, mihingte pen. Ang nang khensatna lian pen Topan action la hi guai. Topa pen ulian kumpite tawh vaihawm Pasian in ei takah a lubawk khat tawh vaihawm lel hi. Nang bangkua sungah ding nang tawh vaihawm hi. Nang bangkua sungah ding pa maw kumpipa tawh vaihawm lo ding hi. Nang tawh vaihawm khawm nuam Pasian hi. Tua Pasian in hong makaih hi. Halleluiah. I genna tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Kong biak Topa Pasian, na salpa Sia Piang tungtawn in ah nong hopihna aw za ka hih man ka lung uh dam hi. Nangmah nong makaihna lampite Pa Pasian khat veivei phawk pahpah lo zaw in Topa Pasian mangbangin ka telsiam loh uh ciangin ah khakham vei in nang kong nusia kha uh a, nang kote hong nusia zong ka sa kha uh hi. Ka mawh ka khelhna uh hong maisak in ah, tuni in ah Topa a thak in ah nangman hong phawk thaksak na hih man ka lung uh dam hi. Pa Pasian, mailam ka nuntakna uh ah nangmah i nong sialsa lampi a tawnsiam, a theisiam, a zongsiam, a musiamte ka hih theih nadingun ah mimal khat ciat hong siam ta in. Kha Siangtho in theihtelna le nuntakpih zawhna thupha hong piaksak ta in. Thumgawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thuphate tuni Topa maipha zonga a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen. Summer school pawl na na om lai uh maw? Summer school naupangte. mite na thei a, piangsuak le bukim lote nangawn. Khuavel hoih na mu lo, mitdelte na thei a, nang a ding na teel ta lamdang e. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na teel lawmlawm. Lamdang in aw thupi e. A cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh in Topa mai-ah zong. Leitung mi a ding a, simmawh huai a neute, silpak bang a lun Topa a ding. Aw lamdang e, aw a hong teelna, kipakin nuam na la sa ni. Khuavel in a phawk lo mi hi zongin, a hong teelna a lamdang e. Khuavel in a phawk lo mi hi zongin, a hong teelna a lamdang e. Amen. Topa thupina tang e. What if you could watch videos anywhere, anytime? With YouTube Premium, you can download and